nanya. Ini kan ada si ini nih. Ada sisi siapa? Ngomong sama nggak kagak, ntar gua kecolok lagi nih. Nirin. Makanya Nirin rapiin di sini, Pak Amir berangkat. Berangkat kemana gue? Pak Amir berangkat. Gue orang kaya, kagak perlu kerja. Ini mah orang mah nggak Nyamuk nih. Hah? Sado, dong, sado, sado. Pisahin, pisahin. Kemana lu? Udah 2 minggu nggak kerja bakti. Hah? Lah, emang saya emang nggak sempat kerja bakti. Gimana kerja bakti? Apa di rumah memang repot, Pak. Repot juga ada tempatnya. Tapi orang-orang semua pada hadir. Ninggal dulu kagak. Lu mau gua tangan? Lah, Nirin, lo jangan suka nih niru-niru. Oh. Lah. Oh. Lo tau nggak? Tuh, suruh keluar tuh si gendut. Memalah majikan lo. Kalau emang di sini mah Pak Amir mah belum tahu kerja bakti. Apa soalnya orang-orang pada kerja bakti dia duitnya keluar, ngasih buat beli kopi, ngasih buat beli rokok. Nggak bisa. Nggak bisa masalah itu. Nggak bisa. Apa lu kata gue si gendut? Hah? Baru jadi hansip lu sombong? Lu nyebut si gendut? Rasain. Apa? Baru jadi hansip sombong pada lu? Saya bukan sombong Pak Amir. Ini karena tugas kewajiban Pak Amir. Ya tugas, tapi jangan sembarangan ngatain orang. Tua biar tahu tuanya, gagap biar tahu gagapnya. Apa lu bilang gue si gendut? Hah? Lu rasa gua kagak dengar? Sembarangan gua rasa gua takut sama hansip? Lawan sembarangan. Mana orang mau kerja bakti kalau caranya hansip begini merentahin orang? Saya dari baik udah cukup Pak Amir. Siapa yang baik? Saya. Sini lo, depan lo, gua jambak lo. Udah 3 minggu nggak keluar. Sinirin nggak? Mau 100 minggu urusan apa sama lo? Tuh, Pak Amir. Apa? Oh, mulu lu. Diam, gua ngomong. Lu ngomong. Pak Amir boleh aja bisa ngeluarin duit, tapi sekarang kita sama rate. Pak Amir sekarang mus. Wah! Mus. Nah, mesti ikut kerja bakti. Itu Pak Amir. Nggak pakai kaya, nggak pakai miskin. Begini hansip, dengar omongan gue. Bagaimana? Baru jadi hansip aja lu udah sombong. Udah sombong. Ngaca lu tua lagi dikit mati. Nah, kuburan pikirin di mana mendemnya. Lu udah gagap, tompel. Tuh. Wah. Kalau saya rasa biar tua nggak bakal mati karena belungsungin kayak ular. Lo tahu nggak? Biar gua nggak kerja bakti. Nih, sering gua suruh keluar kerja bakti. Lo baru jadi hansip aja belum diangkat jadi hansip, belagu lo. Bukan belagu. Masih mendingan si Mali daripada lo berdua sih. Bisa. Ini tuh tugas. Tuh, apa tuh? Ini Mali boleh. Sama Pak Amir bisa lemah, tapi tompel sama bodong. Sorry. Nih, Amir aspal. Juragan, biar ngerti ini bener-bener lo nggak paham juga sih. Bukan yang nggak paham. Dia, Nirin. Nirin juga udah 3 minggu dia nggak dateng. Keluar. Apa rokoknya keluar, duitnya keluar. Duitnya keluar, rokoknya keluar, ke siapa datangnya? Denger dulu kalau gue ngomong. Ini sih ngomong aja lu. Lu ajakin aja. Bodong. Saya, Pak. Udah kan lawan. Dong. Ya, Pak. Iya. Gua kayak boleh copot pala lu. Gue udah bilang kada dulu kalau mau jadi hansip, saya Pak, hati biar ikhlas. Kalau kira-kira jadi hansip pakai ngerendeng, percuma. Percuma, nggak ada pahalanya. Hansip digajinya cuma sama masyarakat. Nah, kalau nggak mau berbakti sama masyarakat, set mata gue kayaknya nggak toblos ya. Lu tahu nggak? Saya juga sadar. Dia dulu keluar, gua nggak keluar, gua kasih duit. Gua kasih duit sama si Mali, bakal yang kerja bakti. Lu gagap jangan ngomong lu, gua bucek mampus lu. Andai katakan umpamanya, kalau saya suruh kerja bakti juga kan nggak ada rumah kosong nanti coba kalau maling masuk, sama nanggung jawab. Lu mau ganti? Nah, coba. Borok, maling yang gantiin. Wah, maling ganti. Enak aja. Siapa maling? Maling. Maling mah kagak ganti, Raja Tega. Ini yang duduk ngomong sama gue, jangan takut jadi hansip. Sebab begini Pak Amir. Nah. Kalau siang tuh memang gua harusnya kerja. Kalau malam itu maling ada. Kalau siang mah nggak ada Pak Amir. Nah sekarang kalau rumah gua kehilangan, ada maling yang nyolong, lu mau ganti? Hilang rumah, hilang rumah jalan nih loh Pak Amir. Makanya jadi Hanse pasang kuping. Maksudnya umpamanya TV-nya hilang. TV. Ah, Lain cara apa bodong rumahnya cuma punya dapur doang. Ya, ya, lemes sama. Siapa yang mau ganti? Gua nggak pernah minta ganti sama Hansip. Biar gua bayar tiap bulan tidak pernah minta ganti. Tahu nggak? Biar tahu diri. Sombong jadi Hansip lo. Bukannya sombong. Selamanya saya pegang keamanan udah pernah kehilangan. Kan belum ada, Ya Pak Amir. belum sih. Belum emang. Mau kehilangan. Oh, jangan. Mau. Jangan, Pak Amir. Ya dulu mah makanya Kita mah bukan apa-apa biasa gitu. Ya. Ya, ini sih. Ya. Dengan tetangga ya. Iya. Lah, kira-kira. Orang tompel lagi no. Oh, enggak. Gua ini, kalau tompel anti suap. Ya, Bang ya. Eh, nah ini. Dua, dua ya. Makasih, Pak Amir. Iya. Ini apa dia habis jalan, dia lagi bilangin apa namanya kerja bakti gitu. Nih, jadi ya kita namanya sama Hansip ya mesti baik-baik gitu kan ya. Sama tetangga mesti baik-baik. Betul nggak? Ngomel lagi, ngomel. Heeh. Ini sono dikit. Eh, lo mau datang kemari nggak bilang-bilang lo? Sono dikit. Kelihatan itu. Mau bodong lain daripada yang lain. Sebab saya orangnya bijaksana. Bijaksana emang. Dia paling baik dia. Paling baik. Mendingan mertuanya daripada mantunya tau nggak? Ini emang keturunan baik-baik ya, dasar baik tetap aja baik. Alhamdulillah. PRT kali tadi kemana PRT? Ngomong kasak kisi kasak kisi. Mana? Nih, puser kelihatan puser. Puser. Lu yang ambil, lu yang ambil. Lu yang ambil. Gua siapa? Ini gimana? Pamer, RT. ini ngomong-ngomong pada ngapain ini? Ini suruh kerja bakti bagus dia. Anti berdua sekarang bagus dua-duanya sian. Saya lagi suruh kerja bakti, PRT. Saya ngasih instruksi sama Instruksi. Pak Amir. Betul. Saya mau kerja bakti kata dia Kerja jangan. bakti. Enggak, betul Pak Amir mau kok bantu ini apa kerja bakti. Kerja Pak Amir. bakti, kerja bakti mau. Dia baik nih, bagus dua-duanya bagus. Kita, Enggak malas jadi dia. sudah ini kan kerja bakti. Iya. Heeh. Memang ini ansip saya yang Bagus. Mendingan dia berdua sama Mali. Sesuai apa Pak RT bilang, pasti saya kasih tahu. Dikasih tahu udah. Jadi udah tahu. Udah tahu. Nah, iya dah kalau gitu. Duit gua kemana duit gua? Iya iya. Cuman Pak tadi tuh Anuin dah urusin. Ya. Ada Pak, bisa Pak. Mali. Iya iya. Lu ribut aja lagi soal Duit gua kemana? Duit gua sini, tas sini. naruhnya di mana? Sini gua taruh di songkok. Lu ambil. Duit Lu ambil. apaan? Kagak. Duit Pak Amir ngasih bodong berapa? 10. 10.000. Lu kasih berapa lu? 20. Nah yang kasih lagi 10 dia kasih. Lu, gua taruh di sini. Udah ganti ini ganti yang tadi tuh. Dia 20 tadi. 20. Dikasih di 10 Lah iya, udah. Duit gua 10. Ih, udah jatah. Kasih. Tadi kan duitnya diambil sama siapa? Duit gua kemana yang 10? Emang lu yang ngambil? Gua pegang, tapi gua bilangin lurah lu. Pegang. Wah, beneran nih. Pada kumpul nih. Gimana Pak Amir nih mengenai soal gotong royong? Kagak lihat apa di mata lu? Saya lihat. Nah udah bagus kalau ngeliat. Hah, kira-kira gue. Ibu bukan kan sampahnya itu anu banget. Tapi bukan Orang lagi nyapu. bukan gotong royong di rumah, gotong royong di tempat yang lega, di tempat masyarakat. Rumah dulu rapiin, bersihin, baru ke tempat lain. Iya, rumah di Nah kalau rumah belum rapi, tempat lain mana bisa rapi? Bukan begitu, enggak penirin, enggak Pak Amir sih kalau saya ingat-ingat pekerjaan pada begini. Emang ada siapa aja? Ya dulu doang diri. Jadi orang melawan, melawan. Enggak ada Bapak. Ini apa jadi begini? Apa ya? Kalau jadi begini nih, Makanya udahnya Pak Amir Badar, ini goblok lagi. Oh, lo pintar. Saya kewajiban Pak Amir. Ini kesana apa kesana? Gue disiram dong. Ini apa ini? Buta lo. Nah ini dia kalau tahun orang sana dikit apa nggak bisa? Pak Amro, Pak Amro, Pak Amir. Apa lu? Ini kan kerja bakti bukan buat Hansip dengerin kerja bakti di rumahnya dulu rapiin, baru ke mana-mana. Kalau ini nggak rapi, saya blok lo. Brengsek banget lo. Di sini aja dirapiin, tempat lain kagak bisa begitu, nggak bisa begitu. Pak Amir. Bodong, tompel nih kalau kagak dirapin siapa mau rapin? Gua mau nanya. Ini kan ada si ini nih. Ada si siapa? Ngomong sama nggak kagak ntar gua kecolok lagi nih. Ini Makanya nirin rapiin di sini, Pak Amir berangkat. Berangkat kemana gua? Pak Amir berangkat. Gua orang kaya, kagak perlu kerja. Ini mah orang mah nggak Nyamuk nih. Hah? Pisahin, pisahin. Kaki keinjak kaki. Ya ini pokoknya Pak Amir mau ikut kerja bakti nggak? Kalau nggak mau ikut kerja bakti saya lapor nih. Lapor siapa lu? Siapa dong? Lah katanya. Laporannya. Ya, Pak Lurah. Lurah. Nih gua mau nanya. Lu kena minum di mana kok maboknya di sini? Bukannya mabok, sudah berapa kali? Nanya gua urusan apa? Urusan gotong royong. Nah ini apaan gatang royong? Ini mah di rumah sendiri, di halaman sendiri. Boding, dengerin lo. Bodong, boding. Lah juragan ya orang sedang dipanggil si Boding. Tapi nafsu banget gua sama dia rasanya. Bodong, Ini begini bodong. Oh, bagaimana? Ini nih Mirin kalau gua kagak perhatiin, kagak kerja di sini rumah gua kotor. Yang diomelin coba siapa? Gitu, enggak ini Nirin, kenapa ini rumah kotor? Nah, Orang ngapain? Nah, Nirin diomelin terus yang dipanggil kalau ke kelurahan sama lurah masa Nirin? Gua kan? Lah iya, Pak Amir yang tanggung jawab. Orang mah nggak bodoh, nggak pinter, nggak kaya, nggak miskin, Pak Amir. Harus kerja sama, bergotong royong, bagaimana caranya? Dia juragan begitu sih kerja dong. Alhamdulillah, Pak Amir. Dong, mau kemana dong? Dong! Apa si duel? Apaan nih? Apa? Duit? Nggak mau udah. Bukan. 10.000 kok. Maunya berapa? Ya kalau ada ketambahan. Eh, bagus gua kasih lu. Brengsek banget. Juragan kalau mau orang loyar banget, kalau sama saya. Lu kan tiap bulan gua bagi duit. Ya tiap bulan banyak tiap bulan, tapi yang penghasilan sehari-hari mah enggak. Lu hitung, makan lu sepiring berapa duit? Lihat, ya kalau Lu hitung, kalau tidur di hotel berapa duit? Lu tidur di rumah gua kagak bayar, makan di rumah gua kagak bayar. Lah kerjanya di sini makan suruh bayar. Makanya biar tahu diri dong. Selamat siang. Ada hansip lagi. Ya. Ribut di dalam jangan di luar dong. Ribut di luar dong, jangan di dalam. Ini urusan berdua rumah tangga, Hansip jangan campur. Lari orang ribut. Ini bukan ribut, wah. Apa manggut-manggut lo? Hah? Apa manggut-manggut? Giginya berat ke depan. Bukan hari ini ada instruksi untuk kebersihan keseluruhannya, Pak Amir. Hah? Hari ini ada meningkatkan kebersihan. Yang instruksikan siapa? Pak Amir sekarang udah otek ya. Nah, lo otek. Yang instruksiin siapa? Ya, yang instruksiin Pak Lurah. Saya sebagai... Lo tahu nggak? Tahu nggak? Tahu nggak, Pak? Instruksi Pak Lurah tahu nggak? Oh ya jelas tahu lah. Kenapa nanya gua? Maksud saya ini Pak Amir tolong dong. Pak Amir orang yang terkaya harus memberi contoh kepada masyarakat lain supaya bekerja sama. Sebab kebersihan itu sebagian daripada iman. Ya salah. Sampai ke situ. Wah, emang udah belajar. Begini maling. Nah, maling. Maling. Maksud gue, kalau orang, kan gue orang paling kaya di kampung Bengek, nggak perlu kerja. Ini ada. Ini mau orang susah. Lu gue mau tanya ngomong doang, Hansip ngapain pakai baju ini nggak kerja, nggak gotong royong. Mana ya gotong royong lu? Mana persatuan kesatuan lu mana? Saya baru pulang dari sini. Ngomong suruh gua kerja, lu nggak kerja. Begigi. Maksudnya kalau orang kerja gotong royong, gua gotong royong, lu gotong royong, tahu nggak? Saya nggak usah Jangan nyuruh doang. Saya nggak usah diajarin Pak Amir. Saya kan ijo. Ijo. Nah, yang saya tanya tadi. Oh, ijo nggak boleh kerja bakti. Ijo nggak boleh gotong royong. Pak Amir ngasih apa sama orang yang dua tadi Hansip itu? Kagak ngasih apa? Apa? Jangan bohong. Kagak. Kagak ngasih apa-apa.